Banda, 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 urra la banda, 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 iria la banda, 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 sopla Espíritu Santo de Dios, sopla en el nombre poderoso de mi Señor Jesucristo, sopla, urra la banda, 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 espíritu del diablo te lo ordeno, suelta mi hermano, suéltalo en el nombre poderoso de Jesús, suéltalo, espíritu del diablo, suéltalo en el nombre de Jesucristo, suéltalo, te lo ordeno en el nombre de Jesús, suéltalo, suéltalo en el nombre de Jesús, por el poder de la sangre de Cristo te lo ordeno. Suéltalo en el nombre de Jesús. Te doy a beber la sangre de Cristo, te doy a beber la sangre del Cordero en el nombre poderoso de mi Señor Jesucristo. Suéltalo, suéltalo ahora en el nombre de Jesús. Te va de él en el nombre de Jesucristo. Suéltalo. Urra la banda, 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 banda. O siriría la bayara la banderere. O siriría la bayara la bandarara. Orra la bandara la banderere. En el nombre de Jesús recibe el poder del Espíritu Santo. Dale más, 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 más. Llénalo, Espíritu Santo, llénalo, llénalo, llénalo hasta arriba, llénalo, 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 llénalo hasta arriba. Más, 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 más. En el nombre de Jesús, más. Dale más, Espíritu Santo, dale más de tu presencia, más. Llena el fuego del Espíritu Santo, llénalo. Espíritu Santo, llénalo, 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 Espíritu Santo, llénalo, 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 Espíritu Santo, llénalo, llénalo, llénalo. Fuego, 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 más, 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 más. Más, llénalo Espíritu Santo, llénalo con tu presencia, llénalo, llénalo Espíritu Santo, llénalo. Toda brujería, hechicería, maldiciones alojada en tu estómago, espíritu de toma, espíritu de resguardo, maldiciones ancestrales, arrastradas, maldiciones ancestrales, maldiciones ancestrales, maldiciones, maldiciones en el nombre de Jesús, arrastradas de tus ancestros, de tus antepasados, son rotas en el nombre de Jesús. Maldiciones arrastradas de tus ancestros, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, maldiciones arrastradas de tus ancestros, las rompo en el nombre de Jesucristo, las rompo. Maldiciones arrastradas, en el nombre de Jesús las rompo. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús de Nazaret, maldiciones arrastradas, en el nombre de Jesús la deshago. En el nombre de Jesucristo, maldiciones, en el nombre de Jesús de tus ancestros, maldiciones son fuera. Te va, espíritu de maldición, te va. En el nombre de Jesús, te va, espíritu de maldición, te va, te va, te va, espíritu de maldición, en el nombre de Jesucristo te va, te va, te va, te va. Maldiciones arrastradas de tus ancestros son deshechas en el nombre de Jesús, la deshago en el nombre de Jesucristo por el poder del Espíritu Santo, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Maldiciones arrastradas en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús se deshacen, se deshacen, se deshacen. Esa maldición se deshace en el nombre de Jesucristo, se deshace esa maldición se deshace ahora, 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 ahora. Esa maldición se deshace en el nombre de Jesucristo, en el nombre de Jesucristo. Espíritu de maldición te va, te va, te va. Espíritu de maldición te va ahora, ahora. Espíritu de maldición te va, te va. En el nombre de Jesús, maldición te deshace ahora, en el nombre de Jesús. Te deshace maldición ahora, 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 en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Espíritu de maldición te va. Maldiciones arrastradas, maldiciones de tus ancestros, en el nombre de Jesús la deshago, en el nombre de Jesucristo. Te cubro a ti, cubro a tus ancestros, tus antepasados, tu papá, tu mamá, tus abuelos, los cubro con la sangre preciosa de mi Señor Jesucristo, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Toda maldición se deshace, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Toda maldición se deshace, toda maldición se deshace, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Te doy a beber la sangre de Cristo, bebe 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 la sangre del Cordero, en el nombre de Jesús. Recibe más de la presencia del Espíritu Santo, más, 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 en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Recibe en el nombre de Jesús. Más, te doy más en el nombre de Jesús. Te doy más en el nombre de Jesús. Más, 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 en el nombre de Jesucristo. Más, recibe la presencia del Señor en el nombre de Jesús. Más, recibe la paz de Cristo en el nombre de Jesús. Recibe la paz en el nombre de Jesús. Recibe la paz de Cristo en el nombre de Jesús. Recibe la paz en el nombre de Jesús. Recibe la paz en el nombre de Jesús. Recibe la paz en el nombre de Jesús. Recibe la paz
en el nombre de Jesús. Ato, encadeno toda maldición de tus ancestros, de tus antepasados, maldiciones arrastradas, maldiciones generacionales, repito, espíritu de maldición de generación, en el nombre de Jesús, te ato, te encadeno, en el nombre de Jesucristo, espíritu de maldición, en el nombre de Jesús te ato y te encadeno y te echo fuera, en el nombre de Jesucristo. Escucha, espíritu de maldición, espíritu arrastrado de tus ancestros, de tus antepasados, sal de él ahora. Ahora, en el nombre de Jesucristo, sal. Suéltalo, suéltalo ahora. No te lo estoy pidiendo, te lo estoy ordenando. Porque tengo la autoridad y el poder de los hijos de Dios. Porque lo que nosotros atemos aquí en la tierra quedará atado en el cielo. Y lo que nosotros desatemos aquí en la tierra quedará desatado en el cielo. Así que yo desato a mi hermano, a mi hijo espiritual. Lo desato en el nombre de Jesús. Espíritu de maldición, te va, suéltalo. Espíritu de maldición, suéltalo en el nombre de Jesucristo. Suéltalo, suéltalo ahora, suéltalo. Te va a ver, te va. Espíritu de maldición, te va. Espíritu de maldición, te va. ¿Cómo te llama? Espíritu del diablo, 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 dame tu nombre. En el nombre de Jesús, dame tu nombre. Dame tu nombre. En el nombre de Jesucristo, dame tu nombre. En el nombre de Jesús, dame tu nombre. Te va. Ahora, te va. Espíritu del diablo, te va ahora. Suéltalo en el nombre de Jesús. Espíritu del diablo, te va. Espíritu del diablo, te va. Vete en el nombre de Jesús, te va. Te dije que te va. En el nombre de Jesús te va. Te dije que te va. En el nombre de Jesucristo te va. Suéltalo en el nombre de Jesucristo. Te ato, espíritu del diablo, espíritu impuro, espíritu del mundo, espíritu de maldición, te va en el nombre de Jesús. Te va. En el nombre de Jesús te va. En el nombre de Jesucristo te va. Espíritu del diablo, te va. Espíritu del diablo, suéltalo. En el nombre de Jesús, suéltalo. Espíritu del diablo, suéltalo. Espíritu del diablo, suéltalo. En el nombre de Jesucristo, suéltalo. Te va en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús te va. Suéltalo. Espíritu del diablo, suéltalo en el nombre de Jesucristo. Te va. Suéltalo en el nombre de Jesucristo. Dime cómo te llama y qué tiempo lleva ahí. En el nombre de Jesús, dime cómo te llama. En el nombre de Jesucristo, dame tu nombre. Espíritu del diablo, ¿cómo te llama? Dime tu nombre claro. ¿Cómo te va? ¿Cómo te llama? En el nombre de Jesús, dime tu nombre. ¿Cómo te llama? Dime tu nombre. En el nombre de Jesucristo. Te va. Vete. En el nombre de Jesús te va. En el nombre de Jesús. Te va. Espíritu del diablo, te va. En el nombre de Jesús, suéltalo. Te ato, te encadeno y te llevo cautivo a los pies de Cristo Jesús, mi Señor. Y en el nombre de Cristo Jesús te va. Te va. En el nombre de Jesús te va. Espíritu del diablo, te va. En el nombre de Jesús te va. Te voy a atormentar, espíritu del diablo. Te voy a hacer la vida imposible. Te voy a agarrar por el cuello. Te voy a atar en el nombre de Jesús. Y te voy a llevar cautivo a los pies de mi Señor Jesucristo. Y te voy a llevar cautivo a los pies de mi Señor Jesucristo. En el nombre de Jesús. Te voy a hacer la vida imposible. Te voy a atormentar. Te voy a encadenar. Te voy a llevar al infierno en el nombre de Jesús. Te va al infierno. En el nombre de
de Jesucristo te va al infierno. Al infierno te va. En el nombre de Jesús. Al infierno te va. En el nombre de Jesús. Al infierno te va. En el nombre de Jesús. Te va al infierno. Te va. Urra la banda. Urra la banda. Urra la banda. Oh, siriría la bayara la banda. Vende. En el nombre de Jesús. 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 Te va, espíritu del diablo. Te va. Suelta, mi hermano. Suéltalo a mi hermano. Suéltalo. Te va en el nombre de Jesucristo. En el nombre de Jesucristo te va. Espíritu del diablo. Se me importa los años que tenga ahí. El tiempo que tenga ahí. En el cuerpo de mi hermano. Te ato, te encadeno, espíritu del diablo. Te llevo cautivo a los pies de mi Señor Jesucristo. Y en el nombre poderoso de Cristo Jesús. Te prohíbo regresar a la vida de mi hermano. En el nombre de Jesús. Te va. Orra la banda. Orra la banda. Orra la banda. Orra la banda. Te va. Oh, poderoso. Hay victoria en el cielo hoy, porque estamos deshaciendo las obras del diablo con el poder del Espíritu Santo. Aleluya. Esta es la misión que el Señor nos ha encomendado. Bendito sea Dios. Andar por el mundo deshaciendo las obras del diablo y destruyendo y desbaratando los nidos que el diablo tiene en el nombre de Jesús, e implantando el reino de los cielos en los corazones de los creyentes. ¡Aleluya! ¡Oh, poderoso! Bendito y alabado sea el nombre del Señor Jesucristo. ¡Aleluya! Tuyo es el poder, el honor y la gloria, Señor Jesús. Por siempre te alabo, te bendigo. ¡Poderoso! ¡Corra la banda! ¡Urra la banda! ¡Urra la banda! Bendito sea por siempre mi Señor Jesús. Te alabo, te bendigo, te ensalzo, te glorifico. Tuyo es el poder, el honor y la gloria por siempre, papá. ¡Oh, poderoso! Hay unción, hay poder en el nombre de Jesús. ¡Aleluya! ¡Oh, bendito y alabado sea el nombre del Señor! Y les dijo: vayan por todo el mundo y anuncien la buena noticia del reino. ¡Oh, aleluya! Y estas señales acompañarán a los que crean. En mi nombre expulsarán demonios, tomarán en sus manos serpientes, y si beben algo venenoso no les hará daño. Además pondrán las manos sobre los enfermos y estos sanarán. ¡Aleluya! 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 Bendito sea el nombre del Señor. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Hay poder, hay victoria hoy. Hay victoria en el nombre de Jesús, para la gloria de Dios Padre. Oh, poderoso, poderoso, poderoso. Te alabo, Señor, te bendigo, te ensalzo, te glorifico. Tú eres santo, tú eres poderoso, tú eres eterno. Bendito y alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Gloria y alabanza. Gloria, gloria, gloria. Oh, poderoso. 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 Gloria y alabanza a ti, mi Señor Jesús. Bendito y alabado sea el nombre del Señor Jesucristo. Bendito y alabado sea el nombre del Señor. Hay poder en el nombre de Jesús.
poder